Dadeer di'ak, i loron di'ak ba ouvintes no mós telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste. Haksolok fila hikas ho maluk ita-boot sira hotu ba edisaun ohin, kinta-feira, dia 2 de julho 2020, sei nafatin ho ha'u Nídia Fátima. I no mós ho ha'u Carminda Boiada, iha programa Kafé Dadeer, hanesan baibain, ne'ebé mak ami sei akompaña ouvinte sira hotu durante oras ida ho segmentu lubuk ida, loos ka lae, belun Nídia? Sin, ne'ebé dadeer ohin loron nian ne'e, ita rua ho kór mean. Kór raan, eh. Sin, kór raan be, raan de'it mak di'ak be. Raan joven nian, eh. Oke, ko'alia mós belun ida, oinsá kondisaun ba loron ohin, eh? Graças a Deus, ha'u di'ak. Ya, di'ak. Espera katak belun Minda, no mós ita-nia kolega ouvintes, no mós telespetadores sira ba, no mós ba maluk sira ne'ebé mak akompaña liuhusi live streaming RTTL. Ita-boot sira hotu iha kondisaun saudavel hanesan mós ami hodi akompaña programa Kafé Dadeer husi inísiu to'o nia rohan. Di'ak, ouvintes no telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, no maluk sira hotu ne'ebé akompaña husi via live streaming. Ba dadeer-saan ida-ne'e, programa Kafé Dadeer, hanesan ohin ha'u mensiona katak sei iha segmentu lubuk ida, iha ne'ebé kompostu husi ami sei partilla informasaun husi jornál Dili Post, i aleinde ne'e iha mós informasaun husi parte Polísia Tránzitu, ne'ebé sei hato'o informasaun kona-ba rodoviária ba dadeer-saan ida-ne'e, i no mós belun ida informasaun husi ne'ebé tan karik, eh? Ya, ita mós iha informasaun husi parte meteorolojia i jeofízika nian, ne'ebé mak sei relata mós ba ita hotu kona-ba situasaun klima. Ya. I ikus liu, bainaka. Sempre iha bainaka, eh? Sin. Ya. Kafé Dadeer ne'e idéntiku ho bainaka. Sein iha bainaka, entaun Kafé Dadeer mós sei la la'o. Ya. Namá digas oras ida nia laran, be aprezentadór sei konversa. Ne'e, mas kayaknya muda channel karik, eh? Ya. Di'ak, ne'e belun ida ita rua komesa de'it ho informasaun husi jornál Dili Post, iha ne'ebé nia deadline ne'e hateten katak, partidu polítiku utiliza rituál uma-kreda destroi sarani nia fiar. Sin, ya, ida-ne'e informasaun ne'e ohin loron virál loos, ya, ita espera ke iha netik solusaun ba informasaun hirak ne'e, ya. Sin, buat hotu ita espera katak di'ak la'ós de'it ba ema ida pesoál, maibé di'ak ba ita-nia nasaun hotu loos ka lae. Sin. Ita nafatin haree iha diáriu Dili Post, MFC asina akordu ho ADB. Governu liuhusi Konsellu Ministru fó podér tomak ba Ministru Finansas, Fernando Hanjam, asina akordu ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku kona-ba kontribuisaun finanseiru husi Fundu Resposta ba Dezastre Ázia Pasífiku, valór millaun ida. Oke, tuir fali mai dehan projetu 16 tama kategoria emerjénsia. Wow, barak tebes, 16. Sin. Nafatin iha diáriu Dili Post, partidu polítika foun desprepara ona atu rejistu. Wow, partidu aumenta tan, eh? Sin. Oke, tuir fali mai dehan tránzitu halerik fasilidade apoiu servisu. Oke. Unidade ida ne'ebé mak sempre dadeer iha programa Kafé Dadeer. Kafé Dadeer. Sin. Ne'ebé ita espera katak sira-nia halerik fasilidade ne'e. Iha biban ida-ne'e mós parte relevante sira mós bele rona ne'e, bele rona, ya. Sin. Oke, nafatin iha diáriu Dili Post, stock out ai-moruk iha Sames 17%. Ne'e iha pájina daruak iha jornál diáriu Dili Post nian. Iya, tuir fali mai dehan, governu sei la fó subsídiu pulsa eletrisidade iha estadu emerjénsia dala tolu. Ne'ebé ouvintes no telespetadores sira, sin, keta ezije beibeik liu status, eh. Loos, tanba ita-nia ouvintes no mós telespetadores sira hotu mós sei husu nafatin. Se iha nafatin subsídiu ba 100 dólar iha fulan tolu ne'e ka lae. Ne'ebé ita sira-ne'e hein publikasaun de'it. Oke, tuir fali mai dehan durante estadu emerjénsia, ema na'in-tolu mate. Oke. Durante estadu emerjénsia. Ya. Tuir tan fali mai dehan, stock out ai-moruk iha Sames, porsentu 17. Oke, nafatin iha Diáriu Dili Post, iha pájina datoluk nian, STAE hahú loke resenseamentu eleitorál. Oke, ne'e di'ak, ne'e para fasilita ba povu sira atu bele asesu liu ba sira ne'ebé seidauk iha. Tuir fali mai dehan, Vitor sei kontinua atividade dada kadoras mai Timor-Leste. Ke bom susesu. Sin. Mai tan dehan, tuir tan mai dehan, Komandante UPF foun prontu asegura fronteira. Oke. Oke, belun Carminda, sente ida-ne'e mak publikasaun ba jornais ohin loron nian. Ya. Ida-ne'e iha Dili Post, ita la hatene kuaze semana ida, ita-nia jornais sira seluk mós la aparese, ne'ebé. Ya. Espera katak iha sira-nia fatin mós buat hotu-hotu di'ak hela. Di'ak hela, ya. Oke, i belun Carminda, ita mós hetan ona liña kontaktu husi parte Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Ne'ebé mak sei transmite mós ba ita hotu kona-ba situasaun rodoviáriu. Tanba ne'e direta ami entrega ba iha parte PNTL nian. Halo favór. Di'ak, bondia ba belun Mídia ho Carla iha estúdiu Mini Museu. I bondia mós ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste. Hamutuk fali ami Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Diresaun Tránzitu, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Caicoli, Dili. Hanesan baibain ita hatene katak, iha kapitál Dili iha tempu dadeer-saan dala ruma iha engarrafamentu no mós asidente tráfiku ne'ebé mak ita la espera. Tanba ita ema seidauk iha konsiénsia hodi kondús no utiliza transporte públiku no mós transporte privadu. Hakarak hatene di'ak liután kona-ba movimentasaun rodoviária ne'ebé oras ne'e la'o daudaun iha kapitál Dili, ha'u sei lori maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste sira hotu bá haree iha kámera CCTV Polísia Nasionál Timor-Leste nian ne'ebé mak koloka ona. Tuirmai ita bá haree imajen iha terminál Becora. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu. Ita haree diresaun husi prizaun Becora nian mai iha terminál, no mós husi terminál atu bá iha prizaun Becora, movimentasaun rodoviária la'o normál. I diresaun husi terminál atu bá iha Fatuahi, no mós husi Fatuahi mai iha terminál, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali bá iha eskola STM Becora. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária, ita haree diresaun husi rotunda Halilaran nian mai iha eskola STM, no mós husi eskola STM atu bá iha rotunda Halilaran, movimentasaun rodoviária la'o menus, i diresaun husi eskola STM atu bá iha Becora, no mós husi Becora mai iha eskola STM, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali bá iha rotunda Halilaran. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária, ita haree diresaun husi rotunda Halilaran atu bá iha kruzamentu Balide, no mós husi kruzamentu Balide mai iha rotunda Halilaran, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi rotunda Halilaran atu bá iha Merkadu Taibesi, no mós husi Merkadu Taibesi mai iha rotunda Halilaran, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi rotunda Halilaran atu bá iha Lahane, no mós husi Lahane atu mai iha rotunda Halilaran, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali bá iha rotunda Merkadu Lama. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária, ita haree diresaun husi Lapan-Lapan nian mai iha rotunda Merkadu Lama, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi rotunda Merkadu Lama atu bá iha Audian, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi rotunda Merkadu Lama atu bá iha Caicoli, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali bá iha kruzamentu Kuluhun. Di'ak maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária, ita haree diresaun husi Audian nian mai iha kruzamentu Kuluhun, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi kruzamentu Kuluhun atu bá iha Bidau, no mós husi Bidau mai iha kruzamentu Kuluhun, movimentasaun rodoviária la'o normál, i diresaun husi kruzamentu Kuluhun atu bá iha Becora, no mós husi Becora mai iha kruzamentu Kuluhun, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha Hospital Nasionál. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, movimentasaun rodoviária ita haree diresaun husi Bidau nian mai iha Hospital Nasionál, no mós husi Hospital Nasionál atu ba iha Bidau, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Bidau, hakarak hateten de'it husi Hospital Nasionál atu ba iha Bidau Massaur, no mós husi Bidau Massaur mai iha Hospital Nasionál, movimentasaun rodoviária la'o normál. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak movimentasaun ba dadeer ida-ne'e iha kapitál Dili. Ikusliu ami mós hakarak fó hanoin nafatin ba kondutór motór sira, wainhira tula pasajeirus ka tula ema, obrigatoriamente tenke uza kapasete, lori dokumentus, inklui mós karta de kondusaun. Kumpre mós sinais tránzitu, no mós regras tránzitu. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak informasaun hato'o husi ha'u, ajente prinsipál Lígia Maria Gomes da Silva, iha Sentru Operasaun Nasionál Kuartél Jerál Caicoli Dili, ha'u fila hikas ba Estúdiu Mini Muzeu. Di'ak, ouvintes no telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, no maluk sira ne'ebé akompaña husi via live streaming. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé hato'o ona husi ita-nia belun tránzitu sira kona-ba rodoviária ba dadeer-saan ida-ne'e. Ne'ebé ita haree katak situasaun la normál, ya? Sin. Ya, maibé tenke kontrola velosidade wainhira halo viajen, no mós ekipamentu sira i no mós dokumentus transporte nian. Loos. I belun ida, antes ita tama ba segmentu tuirmai, ita sei break lai, ya. Sin. Depois ami fila hikas iha programa Kafé Dadeer. Ouvintes no mós telespetadores sira hotu. Di'ak, ouvintes no mós telespetadores sira hotu, sei nafatin iha programa Kafé Dadeer. Ne'ebé mak ohin segmentu dahuluk ami ultrapasa tiha ona. I ita pauza tiha minutu balun. Sin. I agora ita tama ba segmentu ida ne'ebé mak ouvintes telespetadores sira kuriozu. Ya, bainaka sira mak sei partisipa. Sin, loos. Jadi, ouvintes no telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste sira hotu ne'ebé oras ne'e akompaña hela, no maluk sira ne'ebé akompaña husi via live streaming. Dadeer-saan ida-ne'e iha Estúdiu Mini Muzeu, iha ona bainaka ne'ebé mak hamutuk ho ami, Señór Jacinto Paiso, naran ne'e ha'u hatene nanis. Sin. Bondia, señór, i benvindu iha programa Kafé Dadeer. Di'ak, obrigadu ba oportunidade atu mai iha fatin ida-ne'e, hodi bele fahe netik informasaun ba públiku kona-ba saida maka durante ne'e Sentru Notísia Nasionál hala'o ona iha rai ida-ne'e, atu kontribuisaun ba dezenvolvimentu ekonomia. Ha'u naran Jacinto Paiso, daudaun ne'e hanesan Diretór Ezekutivu Sentru Lojístika Nasionál, ne'ebé maka hola parte iha ou tutela iha Ministériu Turizmu, Komérsiu, Indústria. Sin. Maibé agora daudaun iha oitavu governu, agora muda fali iha orgániku oitavu governu nian, muda ba iha Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia. Prontu, Sentru Lojístika Nasionál hanesan bazeia ba estatutu ka dekretu-lei ne'ebé mak iha, hodi nune'e nia papél ka misaun ida mak oinsá maka bele asegura rezerva stok ba povu no nasaun. Oke. Liuliu hanesan ba ai-han, materiál konstrusaun no bens esensiais. Ida-ne'e maka daudaun Sentru Lojístika Nasionál hala'o. I liga ba ida-ne'e, Sentru Lojístika Nasionál iha uluk mai husi nia istória uitoan, mai husi seguransa alimentár, iha seksaun ida. Iha momentu ne'e mosu iha krize 2006. Entaun, iha situasaun ida-ne'e mosu ne'ebá, hodi responde de'it, foos ba refujiadu sira. Entaun, maibé depois ida-ne'e mosu mai iha kuartu governu, iha seksaun ida ho naran seguransa alimentár, nia bele sosa produtu lokál, karik komunidade iha hatene balu dehan uluk iha programa ida, i dehan palaka sira tau iha fatin-fatin sira dehan povu kuda, governu sosa. Entaun, mai husi ne'ebá kontinuasaun, mai to'o iha kintu governu, entaun Sentru Investigasaun iha hamriik ho Dekretu-Lei 26/2014, sai tiha hanesan instituisaun ida, ou ka empreza, estabelesimentu públiku ida, hodi nune'e bele asegura rezerva lojístika ba nasaun no povu nian. Oke. Esplikasaun kle'an, no mós klaru i badak. Jelas. Di'ak, señór ko'alia kona-ba seguransa alimentár. Ya. Ita liga ho situasaun COVID ne'ebé maka ita ultrapasa ona iha estadu emerjénsia. Maski ita seidauk bele dehan livre. Ya, oinsá sentru lojístika nia maneira hodi asegura ai-han durante estadu emerjénsia ne'e? Prontu, Sentru Lojístika Nasionál, kuandu ita haree ba nia knaar ka misaun ida oinsá mak asegura rezerva stok ba povu no nasaun, inklui mós durante ne'e iha tempu tomak ne'e, Sentru Lojístika Nasionál mós distribuisaun foos ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál, sin, ba Sekretáriu Estadu Dezastre Naturais, ne'ebé foin daudauk ne'e inundasaun iha Dili laran, iha fulan Marsu nia laran iha 2020 ne'e, no mós ba apoiu ba programa merenda eskolár. Ne'e, foos sira hirak ne'e mai husi distribuisaun mai husi Sentru Lojístika Nasionál. Oke. I agora daudauk ne'e, Sentru Lojístika Nasionál nia papél ida importante maka oinsá maka bele fó servisu ba timoroan. Entaun, meius ida-ne'e ami foti husi kontribuisaun husi Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu. Sin. Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu iha ne'ebá ne'e dehan katak objetivu dezenvolvimentu iha país ida-ne'e ne'e oinsá mak redús kiak no mukit iha rai ida-ne'e. Sin. Entaun, Sentru Lojístika Nasionál nia papél maka prioridade ba sosa produtu lokál. Sosa produtu lokál. Liuliu ba sosa ba hare kulit. Oke. Hare kulit ne'ebé mai husi komunidade, ita hanesan ami iha grupu lubuk ida ne'ebé maka servisu ne'e la'o ona, mai husi ami kooperasaun ho governu Xina, ho governu Japaun, ka liuhusi JICA, ami hamutuk ho Ministériu Agrikultura estatál, no mós ami halo hela, agora daudauk ne'e, ami-nia ekipa sira halo hela sosa hela hare kulit iha Maliana. Oke. I agora, sin, ami-nia ekipa mós agora la'o hela atu fahe tan karón ba, oke, iha Webaba. Sin. I agora ha'u-nia ekipa ne'e sai ona. I sira atu fahe karón ba komunidade para hodi nune'e bele fó garantia sustentavel ba, oke, komunidade sira para, sin, grupu agrikultór sira halo produsaun. Halo produsaun, sin. Ida-ne'e maka ami la'o ona. I liga ba pergunta ida ohin, katak Sentru Lojístika Nasionál, kuandu ita haree ba ita-nia produsaun rai-laran, kuaze ita-nia rai abandonadu sei barak. Sin. Oke, sin, rai, sin, abandonadu barak, sin, vontade de produsaun la iha, joven sira la iha, ya, seidauk iha, animál husik de'it, sin, sistema agrikultura iha Timor ne'e sei tradisionál. Sin. Sin. I irrigasaun, ita bele haree iha, ita konta ba ita-nia rai Timor, ita kuandu governu ou ka ministériu halo hela irrigasaun, mas depois kuandu to'o tempu ida, kuandu udan menus, irrigasaun sira-ne'e nakfera hotu. Sin. Entaun buat sira-ne'e mós impaktu hotu ba menus de produsaun. Tuir dadus ne'ebé maka ha'u hetan husi Ministériu Agrikultura, ami mós servisu hamutuk, ita-nia tinan ida-ne'e iha produsaun, tinan ida-ne'e husi hektares 22.000, sin, ita hetan hare kulit ne'ebé mak iha 79.000. Oke. Depois ita prodús ba foos karik, bele iha hetan 47.000. 47.000. Entaun, sin, signifika ita konsumu ba nasionál la to'o. Oke, sin. Entaun, ita sei iha défisit foos ne'ebé mak iha maka por volta de 97.000. Entaun, oke, ida-ne'e. I tuir Sentru Lojístika Nasionál nia esperiénsia, nia kalkulasaun durante iha, ita-nia konsumu nasionál kuaze, sin, foos de'it ba ita sira adultu iha Timor laran tomak. Ita 1 millaun resin ne'e, ita-nia konsumu nasionál ne'e por volta 140.000 toneladas por ano. Oke. Se situasaun ida-ne'e, ita halo komparasaun ita-nia produsaun, signifika, sin, ita la to'o. La to'o, sin. Entaun, ita sei presiza importasaun. Oke. Tanba ne'e maka foin daudauk liga ba pergunta ida ohin, katak iha situasaun ida agora, ho situasaun COVID ne'e, Sentru Lojístika Nasionál hetan fiar husi oitavu governu, sin, husi Konsellu de Ministru, fó rezolusaun ida, Agora daudaun ita hetan Sentru Lojístika Nasionál husi ami-nia señór, Sua Exelénsia Señór Prezidente Augusto Júnior, maka hanesan prezidente CLN. Nia hetan kompeténsia husi Konsellu de Ministru. Nia asina kontratu reprezentante husi governu Timor-Leste, asina kontratu ho governu Vietnam. Ho karáter atu asegura foos, ho karáter C2C, governu-governu. Ne'ebé prosesu ne'e kleur tanba iha momentu iha abríl nia laran prosesu ne'e kleur tanba karáter kontratu ida-ne'e mai ho emerjénsia, maibé atendimentu dokumentu sira-ne'e mai fali situasaun normál. Tanba ne'e mak lori tempu i foin finaliza iha semana ida-ne'e ami halo kontratu através husi MNEK ba embaixada iha Vietnam, depois hotu ba tiha kompañia ida ne'ebé maka supply foos mai Timor, kompañia Vinafood One, Vinafood Two, agora daudaun prosesu la'o hela i hotu, depois ita mós servisu hamutuk ho CNA ou Tribunal da Contas. Orsamentu ne'ebé mak sosa foos ne'e por volta de 16,500 mil dólares. Ita sei hatama atu asegura rezerva taka tan ba ita-nia défisit ne'e, ita mai tan 30 mil toneladas. I se buat hotu-hotu la'o di'ak, iha tama iha Timor, por volta ami kalkula baibain ne'e mai iha semana rua, viajen husi Vietnam mai Dili ne'e semana rua. Entaun, por volta se lalais liu, dia 18, tarde liu, dia 20. Dia 20. Ou mai iha etapa tolu. Oke, di'ak, hanesan ligadu ba hanesan ita-boot nia esplikasaun kona-ba produtu lokál. Antes ne'e CLN ne'e rasik, ita-boot sira identifika tan produtu lokál seluk, sein hanesan hare, maibé iha tan produtu lokál seluk ida ne'ebé mak ita mós bele dezenvolve tan ita-nia produtu lokál para hanesan ita bele redús produtu husi importasaun. Prontu, ida-ne'e ita bele halo, só ke iha buat balu maka merkadu ne'e maka seidauk garante. Entaun, agora daudaun Sentru Logístika Nasionál prioridade lai ba foos. Foos. Foos tanba saida ita Timor maioria konsumu foos. Se ita hatene kuandu ninia karáter foos ne'e mai husi ne'ebé, mai husi hare. Hare mai husi ne'ebé, mai husi agrikultór sira. Agrikultór sira la'ós hela Dili maibé hela iha foho. Entaun, tanba ne'e maka Sentru Logístika Nasionál nia polítika ida, oinsá mak prioridade, ami tenke haree ba orsamentu tinan-tinan ne'e, Orsamentu Jerál do Estadu ne'e, bele monu fali iha ita-nia komunidade sira. Liuliu grupu agrikultór sira. Entaun, ami-nia polítika maka ne'e, tenke prioridade ba sosa produtu lokál. Sosa produtu lokál. Entaun, sosa produtu lokál ne'ebé maka maioria bele asesu ba merkadu. Entaun ita labele sosa produtu ne'ebé maka merkadu ne'e seidauk presiza. Se lae orsida osan sira-ne'e ita bele dehan estragus i dala ruma ami mós bele bá fali kadeia buat sira-ne'e. Entaun ami tenke haree ba ida ne'ebé mak maioria ita-nia populasaun konsumu. Sin, ita bele hatene foos rai. Iya, foos rai, foos mean sira-ne'e. Ida-ne'e mós nia fó be benefísiu di'ak mós ba ita-nia saúde, tanba sabór, ya. Sin, mak ne'e duni. Di'ak, señór, ko'alia kona-ba produtu lokál, ohin señór mensiona mós kona-ba katak iha ona grupu ne'ebé ke tun ba iha terrenu ba hasoru agrikultór sira. Iya, durante ita-boot sira tun ba iha terrenu, kobre ona munisípiu hira? Agora daudaun ami mós iha hasoru dezafius lubuk ida. Dezafius ne'ebé mak ami hasoru, presu foos, deskulpa, presu hare kulit ne'ebé maka tuir governu nian, kada kilo ne'e 40 sentimu, ou 40 sen kada kilo. Maibé ami bá iha fatin balu, por ezemplu, bá iha Uatulari, Viqueque, tanba ita hatene tuir dadus ne'ebé maka iha Timor, natar ba barak liu maka iha Baucau. Baucau, sin. Segundu, Manatuto. Terseiru, Viqueque, Maliana, Same. Entaun, situasaun ida-ne'e, iha fatin balu, por ezemplu, iha Viqueque, sira seidauk simu presu ne'ebé mak governu deside, ho razaun sira-nian katak sira sente hanesan lakon. Lakon, sin. Lakon tanba sira fa'an de'it ba malu, komunidade fa'an ba malu. Sira uza lata, 6 dólar kada lata. Depois ami tetu tiha hotu, hare kulit 6 dólar ne'e, 11 kilo. Se ita konta ba mai uza standar governu nian ne'e, sira hetan 4 dólar 80 centavos. Entaun, sira halo komparasaun, sira lakon. Entaun, sira la fa'an mai ami. Iha fatin balu ne'ebé mak ami durante ne'e, maibé ami mós sosa la'o. I hanesan ohin perguntas ne'e, liga ba perguntas. Iha fatin balu ne'ebé maka ami agora ne'e sai hanesan grupu ne'ebé maka ligasaun di'ak servisu la'o ona OCLN maka mai husi munisípiu Maliana. Maliana, sin. Ami servisu hamutuk ho JICA ou Ministériu Agrikultura, OCLN. Agora iha hela, ita por volta de 32 toneladas ona, agora loron semana hirak ne'e ita sosa ona ne'ebá ona. Agora iha ona, i depois ita mós sosa husi Ermera nian, paste husi Sare, depois ita mós sosa husi Suai, liuliu iha Covalima be baba. Oke. Agora ita-nia grupu la'o hela. Ita mós sosa husi Viqueque, parte Uatulari, no mós iha munisípiu seluk. Ya. Ita tinan ida-ne'e tuir ita-nia planu, ita atu sosa 2000 toneladas. 2000, hare kulit, ya. Orsamentu por volta de 800 dólares, ita prepara hela. Agora, ita prepara atu sosa husi ida-ne'e. Entaun, ha'u atu bele kompleta liután, ita sosa, depois ita sosa mai, ita sei prosesu. Prosesu, sin. Prosesu dula sai fali foos. Entaun, agora daudaun ne'e ita servisu hamutuk ho kompañia haat, iha ne'e mak agora daudaun dula sei iha hare kulit iha Dili laran, no ida iha Maliana. Oke. Ita mós atu bele dehan asegura rezerva stok ba povu no nasaun ne'e, ita mós hetan parseiru dezenvolvimentu mai husi governu Xina no governu Japaun, liuhusi JICA. Agora sira JICA sira ajuda ona ami-nia armazén CLN iha Maliana, no mós iha Bebora Dili, agora ne'e di'ak ona, sira reabilitasaun no orsamentu ne'ebé sira ajuda ami por volta de 300 mil dólar. Oke. Agora ne'e sira finaliza ona, entrega tiha ona. I mós servisu hamutuk ho governu Xina, halo hela konstrusaun ba sentru prosesamentu no armazenamentu, orsamentu ne'e 25 milhões, ita fahe ba rua, ida iha Natarbora, sin, ida iha Baucau. Ami-nia planu ba futuru hanesan ohin liga fali ba atu kontribuisaun, fó servisu ba timoroan, liuliu ba joven sira iha área rurál, atu nune'e armazén ne'ebé mak ami kria ne'e iha rejionál. Rejionál, ami rejionál ne'e, por ezemplu, ami tau iha Natarbora, hodi oinsá mak bele responde hare kulit sira mai husi Suai, oke, mai husi Same, ya, mai husi Ainaro rasik, mai husi Viqueque, parte husi Tasibu nian, ou Natarbora ne'e rasik. Entaun durante ne'e ami sosa hare kulit husi foho, mai iha Dili. Dili. Agora ne'e, ami sosa tau de'it ne'ebá, prosesu ne'ebá, oke, mákina iha tiha ona. Oh, sin. Ami prosesu tiha, sai tiha foos mak lori foos mai Dili. Mai Dili, oke. Agora, ida sentru prosesamentu armazenamentu iha Baucau ne'e, hodi bele kobre Lospalos, Baucau ne'e rasik, husi Viqueque balu, husi Manatuto balu. Oke. Agora, iha Maliana ne'e, ita komesa tau ona, ami iha planu ona, ami mós sosa mákina boot ida. Agora ami tau hela iha Tibar, mas depois ami iha planu tinan ida-ne'e, ami bele muda fali ba iha Maliana. Oke. Ba Maliana, hodi nune'e bele fó ona garantia ba komunidade katak governu nia servisu atu fó servisu ba ita-boot sira, benefísiu ne'ebé mak hetan direta husi grupu agrikultór sira maka sosa produtu lokál. Oke. Sin. Hodi nune'e fó servisu ba sira. Entaun, armazén, sentru prosesamentu, i ami mós iha planu ida ke planu ambisiozu ida maka ha'u bele dehan ba komunidade maka ne'e. Sentru Lojístika Nasionál ne'e, hanesan ohin liga ba títulu ida ohin katak atu responde ba konsumu nasionál. Ya. Konsumu, sin. Tanba ne'e servisu la mesak, maibé tenke servisu hamutuk ho ministériu lubuk ida, hanesan Ministériu Agrikultura, Ministériu Obras Públikas, Sin. Sekretáriu Estadu Kooperativa, no mós ministériu seluk, finansa estatál. Sin. Tanba ami servisu hamutuk durante ne'e ami halo sensibilizasaun kona-ba polítika de kompra, ami la'o tiha ona, ami hetan dadus lubuk ida, dezafius mós lubuk ida, ami mós buka solusaun atu oinsá mak bele responde kona-ba ita-nia défisit ne'ebé mak Timor-Leste sei hasoru. Oke. Tuir dadus natar ne'ebé mak iha Timor-Leste ne'e por volta de 200 mil hectares, maibé ita foin maka 22 mil, ne'e mak ita foin prodús. Signifika ida-ne'e mak impaktu ba menus de produsaun. Menus produsaun, oke. Hanesan ohin ita-boot nia esplikasaun kapás tebes, katak mós antes ne'e, husi parte CLN, no mós parte sira seluk ne'ebé mak fó mós apoiu ba iha ita-boot sira. Ita-boot sira haree katak timoroan sira ne'ebé mak konsume foos, liuliu mak foos ita-nian ne'e, mak barak liu ka sira konsume, gosta liu konsume foos iha rai-li'ur ka ita-boot sira mós iha promosaun ruma para atu dada ita-nia maluk timoroan sira hodi mós konsume ita-nia produtu rasik? Perguntas di'ak tebes. Prontu. Em geral, ita atu bele dehan hanesan ne'e. Ita populasaun Timor ne'e, sira-nia gostu, ou hanesan ne'e, kestiona ba produtu importasaun. Entaun, ami mós lori tempu, hodi bele fila fali hanesan atu promove liuhusi formasaun, entrevista sira hanesan ne'e, programa hanesan ne'e, ita bele komesa ona promove ona ita-nia produtu lokál. Tanba ita-nia menus de produsaun ne'e, entaun problema ida ba ita ka, dezafius ida ba ita maka ne'e, kapasidade de kompra ne'e mak sai fatór determinante ema hili. Se, por ezemplu, ita-nia produsaun lokál ne'e, foos rai ne'e, presu ita bele halo komparasaun presu karun liu. Duké foos importasaun presu ema bele dehan saida. Entaun ida-ne'e mak halo ema barak liu hili, kapasidade de kompra ne'e hili foos importasaun duké foos rai. Foos rai, sin. Maibé atu bele hatete ba públiku katak foos rai ne'e bele garantia tanba hanesan ne'e. Ita-nia be, ninia produtu ne'e produtu orijen. La iha, seidauk uza adubus buat sira-ne'e hotu. Entaun buat sira-ne'e di'ak liu ba saúde. Agora daudaun ne'e ami halo hela, promove hela, ami dulas ami fa'an, i ami mós fó ba ministériu sira seluk, hanesan ohin ha'u temi tiha ona. Ita agora promove daudaun, ami mós fa'an hela loroloron, ou ami-nia, ne'ebá ami dehan, tinan agora ne'e ami atu kria loja permanente ruma, hanesan karik ita dehan Sell and Mart, para hodi nune'e loja permanente ne'e bele atendimentu ba komunidade, hodi nune'e bele komunidade, para ita bele komesa dada fila fali ona komunidade ne'ebé mak durante ne'e kesi ba atu konsumu foos importasaun. I ami mós iha planu ambisiozu ida dehan, agora daudaun servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura ho JICA, agora restaurante kala 10 maka iha Dili laran uza ona foos rai. Entaun, ida-ne'e signifika polítika ne'ebé maka governu nian ne'e komesa la'o daudaun, atu oinsá mak promove produtu lokál ne'e. I ami-nia planu ambisiozu ida maka ne'e. Parte husi papél CLN nian, oinsá maka ema Timor-Leste ne'e hotu-hotu konsumu foos rai. Entaun, ami-nia projetu karik produsaun rai-laran ne'e natar sira ohin 200 mil ne'e, kalau governu em geral orsamentu di'ak, sistema agrikultura modernu ona, halo ona barrajen, depois ita-nia produsaun ne'e bele tinan ida bele dala rua no dala tolu, entaun signifika ita autosufisiente ona konsumsi foos rai ne'e. Entaun, ami-nia projetu ida maka ne'e, oinsá mak funsionáriu hotu-hotu iha Timor ne'e bele hetan foos rai. Bele hetan foos rai. Atu nune'e, fó osan ne'ebé maka sirkula iha rai-laran ne'e, ita diminui ona para labele monu iha rai-laran. Entaun, osan ne'e halo investimentu nasionál. Ida-ne'e maka ami-nia hanoin ida, polítika ida, para hodi bele dada, pelumenus uitoan-uitoan konsumidór sira-ne'e bele konsumu fali ita-nia foos rai. Loos. I karik husi foos ita-nian, foos lokál ne'e rasik ne'e, ita-boot sira distribui ona ba supermerkadu sira ka, ita-boot sira direta de'it iha ita-boot sira-nia edifísiu? Tanba dala barak ema mós kuriozu hakarak atu buka foos ne'e atu hola, maibé tanba ba iha loja sira-ne'e mós iha liu foos importasaun mak barak liu. Karik oinsá ita-boot sira-nia haree? Agora daudaun Ministériu Agrikultura ho JICA ho CLN. Agora ita iha loja agrikultura ida iha Timor Plaza. Oke, oh, Timor Plaza. Iha ne'ebá iha. I parte husi Sentru Lojístika Nasionál mós ita fa'an daudaun hanesan ami-nia programa dehan venda de arroz, ami la'o hela, i ha'u bele dehan nia presu ne'e 9 dólar 50 centavos, 25 kilo. Ami iha, ami fa'an daudauk hela. Ida agora daudauk ami sei iha hela ami-nia armazén Bebora. Maibé ba futuru tanba ne'e maka ami iha ona orsamentu ida-ne'e, karik orsamentu ida-ne'e bele 2020 ne'e bele fasa ou 2021 ami kria loja tolu. Loja tolu, sin. Ami hanoin ida loja ida iha parte leste nian, loja ida sentru, loja ida parte oeste nian. Ida-ne'e maka ami atu hanoin atu halo, atu nune'e bele promove beibeik foho sira-ne'e, hodi nune'e komesa saida ona para mengalihkan ema nia konsumidór sira-ne'e ba iha produtu lokál. Hadomi produtu lokál, hadomi nasaun. Ya, oke, tenke hadomi produtu lokál, ne'ebé tenke konsume hahán lokál mak barak liu. Produtu lokál, ya. Produtu lokál la kontamina ho kimia. Oke. Ita trava lai, ita hamutuk lai ho parte meteorolojia, hodi hatene previzaun tempu ba loron ohin nian. Ouvintes no mós telespetadores sira hotu, tuirmai ita akompaña i liuhusi Crown TV nian. Iha ne'e ita hahú husi munisípiu Dili. Previzaun tempu ba loron ohin nian, dadeer naroman, lokraik naroman. Temperatura mínimu no másimu 23 no 32 graus Celsius. Velosidade anin hahú husi 3 to'o 18 quilómetro por hora. Ida-ne'e maka munisípiu Dili, tuirmai ita hakat ba munisípiu Likisá, iha ne'ebé dadeer naroman, lokraik kalohan taka, ho nia temperatura 23 até 32 graus Celsius, ho nia velosidade anin 1 até 10 quilómetro por hora. Ouvintes no mós telespetadores sira hotu, ida-ne'e mak munisípiu Likisá, ita husik hela, ita kontinua haree fila fali iha munisípiu Ermera. Previzaun tempu ba loron ohin nian, dadeer naroman, lokraik udan fraku. Temperatura mínimu no másimu 13 to'o 29 graus Celsius. Velosidade anin hahú husi 1 to'o 8 quilómetro por hora. Di'ak, ida-ne'e mak munisípiu Ermera, tuirmai ita hakat ba munisípiu Aileu, tuir previzaun tempu munisípiu Aileu iha dadeer naroman, lokraik mós naroman, ho nia temperatura 14 até 28 graus Celsius, ho nia velosidade anin 5 até 18 quilómetro por hora. Ouvintes no mós telespetadores sira hotu, ida-ne'e mak munisípiu Aileu. Ita kontinua haree fila fali iha munisípiu Ainaro. Previzaun tempu ba loron ohin nian, dadeer naroman, lokraik naroman. Temperatura mínimu no másimu 15 to'o 27 graus Celsius. Velosidade anin hahú husi 5 to'o 18 quilómetro por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Ainaro, tuirmai ita hakat ba munisípiu Manatuto. Tuir previzaun tempu iha munisípiu Manatuto dadeer naroman, lokraik mós naroman, ho nia temperatura 24 até 33 graus Celsius, ho nia velosidade anin 10 até 20 quilómetro por hora. Ida-ne'e munisípiu Manatuto, ouvintes no mós telespetadores sira hotu, ita kontinua haree fila fali iha munisípiu Baucau. Previzaun tempu ba loron ohin nian, dadeer naroman, lokraik naroman. Temperatura mínimu no másimu 22 to'o 32 graus Celsius. Velosidade anin hahú husi 4 to'o 15 quilómetro por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Baucau, tuirmai ita hakat ba munisípiu Viqueque. Previzaun tempu iha munisípiu Viqueque, dadeer kalohan taka, lokraik udan fraku, ho nia temperatura 24 até 31 graus Celsius, ho nia velosidade anin 9 até 20 quilómetro por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Viqueque, ouvintes no mós telespetadores sira hotu, ita kontinua haree fila fali iha munisípiu Lautém, Lospalos, previzaun tempu ba loron ohin nian, dadeer kalohan taka, lokraik udan fraku. Temperatura mínimu no másimu 22 to'o 31 graus Celsius. Velosidade anin hahú husi 9 to'o 25 quilómetro por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Lautém, tuirmai ita hakat ba munisípiu Manufahi, tuir previzaun tempu iha munisípiu Manufahi, dadeer naroman, lokraik kalohan taka, ho nia temperatura 19 até 31 graus Celsius, ho nia velosidade anin 3 até 18 quilómetro por hora. Ouvintes no mós telespetadores sira hotu, ita husik hela munisípiu Manufahi, ita kontinua haree fila fali iha munisípiu Covalima, Suai. Previzaun tempu ba loron ohin nian, dadeer naroman, lokraik kalohan taka. Temperatura mínimu no másimu 22 to'o 31 graus Celsius. Velosidade anin hahú husi 5 to'o 20 kilómetru por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Covalima, tuirmai ita hakat ba munisípiu Bobonaro, tuir previzaun tempu iha munisípiu Bobonaro dadeer naroman, lokraik ka lohan taka, ho nia temperatura 20 até 32 graus Celsius, ho nia velosidade anin 9 até 25 kilómetru por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Bobonaro. Ita husik hela, ouvintes no mós telespetadores sira hotu, ita kontinua haree fila fali iha rai-oan ka Oekusi. Previzaun tempu ba loron ohin nian dadeer naroman, lokraik ka lohan taka. Temperatura mínimu no másimu 23 to'o 32 graus Celsius. Velosidade anin hahú husi 9 to'o 25 kilómetru por hora. Ida-ne'e mak RAEOA, tuirmai ita hakat ba Illa Ataúro, iha ne'ebé dadeer-saan naroman, lokraik ka lohan taka, ho nia temperatura 25 até 33 graus Celsius, ho nia velosidade anin 9 até 30 kilómetru por hora. Di'ak, ouvintes no mós telespetadores sira hotu, ida-ne'e mak previzaun tempu ba loron ohin nian. Ita husik hela, ita kontinua haree fila fali kondisaun laloran nian. Husi parte kosta norte, laloran nia aas husi 0.25 to'o 0.5 metrus. Iha parte kosta súl nian, laloran aas husi 0.5 to'o 1.25 metrus. Oke, ouvintes no mós telespetadores sira hotu, ida-ne'e mak kondisaun previzaun tempu ba loron ohin nian. Ba ita-boot sira ne'ebé mak hala'o viajen, ba ita-boot sira ne'ebé mak servisu hanesan peska, husu ba ita-boot sira atu hapar tuir situasaun klima ne'ebé mak ohin ami publika ona ba ita-boot sira. Ya. Di'ak, ouvintes no telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, no maluk sira ne'ebé akompaña husi via live streaming. Ita nafatin iha programa Kafé Dadeer, iha segmentu Dada Lia ho Bainaka, Señór Jacinto Paiso, ne'ebé hanesan diretór iha Sentru Lojístika Nasionál. Ya, ko'alia kona-ba produsaun lokál, ya, señór, ha'u mós, ha'u kuriozu loos, tanba ita-boot sira tun ba iha terrenu, ba iha munisípiu sira ne'ebé maka halo produsaun ba produtu lokál, liuliu ba hare nian. Ha'u kuriozu loos, entre munisípiu hira ne'e, maske ke Baucau hanesan produsaun ne'ebé barak. Karik Baucau ne'e nia tinan-tinan nia produsaun ne'e ho volume aas ka, ou tinan balu nia volume ne'e la barak natoon de'it? Prontu, tuir dadus, la'ós produsaun barak, maibé natar ne'ebé mak barak maka Baucau. Oke. Por volta de 14.000 hectares, tuirmai Manatuto 12.000 hectares, maibé produsaun ne'e sei menus. Oke. Tanba ita-nia problema hanesan ha'u temi katak ita-nia natureza ne'ebé mak iha, fó impaktu, por ezemplu, tinan ida orsida mota liu sira-ne'e, tinan seluk orsida iha fali seluk, dala ruma ne'e mós impaktu ba bee ne'ebé mak halai la tuir nia dalan, entaun impaktu mós natar sira-ne'e barak abandonadu. Oke. No mós impaktu mós ba iha animál husik de'it, vontade de produsaun seidauk iha, dala ruma sira mós dehan, ami hakarak prodús, mas ema la sosa. Depois ita kuandu iha ona programa hanesan ne'e atu bá sosa, dala ruma ami tau tiha osan, osan fila fali ba kofre Estadu tanba prodús atu sosa ne'e la to'o. Oke. I agora ami tau osan por volta de 800 mil dólar, atu sosa ba 2000. Agora Banku Mundiál mós atu mai tan osan ida por volta de 1 milhão, milhões, mas atu sosa produtu lokál. Sin. Agora, buat sira-ne'e barak atu mai ajuda ita, só ke ita-nia produsaun sira-ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, tinan ida-ne'e husi dadus husi Constantil, katak ita défisit agora ne'e sei por volta de 97 toneladas ke sei défisit, entaun ita presiza hahán seluk, ou mós batar, ou mós hahán lokál sira. Agora, problema maka jerasaun agora ne'e ladún konsumu ba ita-nia. Ida-ne'e mak selera konsumen, ya, atu bele lee língua Indonézia hanesan ne'e. Problema mak ida-ne'e. Entaun ita atu bele dada ema, atu hanorin ema, atu informasaun ba ema dehan imi tenke konsumu ida-ne'e, imposivel tebetebes. Sin. Entaun, prontu, maibé ita tenke neineik, neineik atu promove produtu lokál ne'e, tanba buat ida mak ami sente ne'e, ha'u bele dehan ba públiku tomak hanesan ne'e. Se ita sosa ita-nia produtu lokál, signifika osan sirkula ita-nia rai. Oke. La sai ba rai-liur. Sin. Se ita sosa foos husi importasaun, signifika osan ita sai ba rai. Sai ba rai, sin. Entaun, fila fali ba ita nu'udar timoroan. Oinsá mak ita fó atu bele kontribui ba ekonomia lokál. Entaun, parte ida ami promove, maibé parte seluk konsumitór mós tenke prepara. Hodi nune'e bele sosa, hodi nune'e ami-nia hanoin ida katak se ami iha planu ambisiozu ida karik, ami atu bele dehan zero importasaun. Zero importasaun, oke. Ne'e ami-nia hanoin. Kompañia bele hatama, mas governu maka tenke prioridade ba sosa produtu lokál. Hodi nune'e bele fó ona osan sira be durante sai ba rai-liur ne'e ita halo investimentu nasionál. Paling tidak osan ne'e fila fali ba inan-aman sira iha foho ne'ebá be durante ne'e sira halo natar. Ida-ne'e maka ita hakarak atu promove produtu lokál, depois ba konsumu nasionál, hodi nune'e bele redús importasaun. Tanba barak liu ita-nia osan sai ba rai-liur, dadus durante tinan tomak ne'e osan sai barak. Sin, sin. Ya. Oke. Husi, karik husi parte CLN rasik iha target ruma ka lae, hanesan ohin ita-boot sira foka liu ba produtu hare nian. Hare, sin. Ita-boot sira hanoin atu aumenta tan stok ka oinsá, tanba ita haree dehan katak peminat, ba ema sira be ohin ita-boot dehan katak selera ne'e dala ruma gosta liu hahán, ya, hanesan mais importasaun nian. Maibé ita-boot sira iha target atu aumenta tan nia stok ka oinsá? Ho ita-boot sira haree. Klaramente, ita sempre hakarak atu aumenta. Tanba ne'e maka ita sempre ami fahe no parte husi leste nia, kompañia Aselda maka sosa. Agora sosa. I parte husi saida nia, husi oeste nia, kompañia Cakup, ema sira sosa. Agora Ministériu Agrikultura mós iha diresaun ida, mós agora ajuda hela loke hela loja permanente iha TP ne'ebá. Entaun foos sira, produtu sira seluk ne'e mai tama iha loja ne'ebá. Signifika governu iha ona polítika ida ke di'ak, hodi nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia. Entaun, ita sempre hakarak tau osan barak atu sosa, mas dala ruma ne'e problema esternál ne'ebé mak mosu maka mudansa de klima. Mudansa, sin. Agora daudaun ne'e ita iha menus tebetebes, entaun ita-nia produtu sira-ne'e ne'e bele menus i osan sira be sirkula ne'e mós, talvez ne'e ne'e, osan kuandu ami la uza hotu, osan tenke fila fali ba kofre Estadu. Sin, oke. Tanba Sentru Lojístika Nasionál ne'e hanesan empreza, instituisaun Estadu ka empreza estabelesimentu públiku ida, i ami mós agora ne'e prepara oinsá mak ba futuru ne'e atu sai empreza públiku, hodi nune'e bele fó ona halo ona businessman, hodi nune'e bele ajuda governu, atu bele hatama reseitas ba Estadu. Reseitas ba Estadu, Tanba ami fiar katak, ita hotu hanoin fiar katak, mina ne'ebé maka durante ne'e rendimentu númeru 1 iha rai ida-ne'e ba Estadu Timor-Leste maka mai husi mina. Maibé setór sira importante ne'e seidauk dezenvolve di'ak. Entaun parte ida iha oitavu governu agora ne'e, liuhusi rezolusaun ou ka órgaun oitavu governu nian ne'e, Sentru Lojístika Nasionál ne'e dada fali mai hamutuk ho MECAE, ou instituisaun lubuk ida sia hanesan ne'e. Entaun signifika oinsá maka instituisaun sira-ne'e bele prepara an, hodi bele nune'e, pelumenus bele hatene ona katak bele buka osan ba Estadu ida-ne'e. Para governu, osan ne'ebé mak sei iha ne'e, investe iha setór produtivu sira-ne'e, para osan mina ne'e komesa tun karik, setór sira importante ne'e komesa hetan rendimentu ba rai ida-ne'e. Oke, interesante loos, ita-nia konversa ida-ne'e. I tanba kestaun ba tempu, ami fó oportunidade ba señór Jacinto atu bele husik hela mensajen ou atu dada nafatin ita-nia maluk timoroan sira atu konsume ita-nia produtu lokál. Prontu, atu dehan ba públiku, ba komunidade tomak, Sentru Lojístika Nasionál hanesan empreza públiku, ou atu prepara empreza públiku, maibé agora daudaun ne'e prioridade ba sosa produtu lokál. Tanba ne'e maka husu ba públiku, bele prodús ona ba, lalika ta'uk, katak governu, liuhusi Sentru Lojístika Nasionál, hakarak ne'e osan ne'e hela iha Timor. Lakohi ba rai-liur. Maibé tanba produsaun sei menus tebetebes, ami mós polítika ida ka misaun ida maka atu asegura rezerva stok, stok ne'e iha armazén labele mamuk, entaun dala ruma ne'e ami sosa foos importasaun ne'e, hanesan buat iha bahasa karik keterpaksaan. Oke. Tanba armazén labele mamuk, tanba ami-nia polítika ida mak ami halo intervensaun. Oke. Intervensaun iha munisípiu tomak ka iha fatin ne'ebé mak presu ne'e sa'e, hodi nune'e bele objetivu atu redús ou ka normaliza presu. Ida-ne'e mak ami halo. Entaun husu ba públiku tomak katak lalika ta'uk, prodús ba Sentru Lojístika Nasionál, liuliu produtu hare. Ami prontu atu bá sosa, i ita-boot sira bele liga mai ami, nia presu maka atu bele dehan ba públiku, nia presu maka 40 sen per kilo, ami maka fó saku, ami maka bá tula ita-boot sira-nia fatin, ita-boot sira prodús de'it, liga mai ami, ami-nia ema agora daudaun ne'e prontu, orsamentu ne'ebé mak iha, por volta de 800 mil, 800 mil, ita prepara hela atu sosa produtu lokál por volta de 2000 toneladas iha territóriu Timor. Oke. Oke, di'ak, espera katak mensajen furak ne'e ba ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mak liu servisu hanesan to'os-na'in, agrikultór nian bele rona, atu nune'e sira bele, ema dehan espíritu be servisu ne'e, ema dehan servisu to'os ne'e kan la'ós buat ida dehan katak ita mai servisu iha kantor, ita mai, ita halo ka, ita-nia an kapás, kapás, maibé ne'e ba mós la'ós servisu ida ke kmaan, loos ka lae. Ne'ebé hanesan ohin mensajen ke furak bele fó nafatin espíritu. Espíritu, vontade ba belun sira atu nafatin kontinua hala'o servisu iha agrikultór. Sira hotu, tanba tempu, to'o ba ne'e de'it ita-nia hasoru malu iha programa Kafé Dadeer ba edisaun ohin. Agradese wa'in ba parte hotu ne'ebé maka apoiu programa Kafé Dadeer, hanesan Dili Post, Timor Post, no mós parte tránzitu i no mós Metro G i Geofísika nian. I Minda, ohin mós ita mós hakarak informa ba ita-nia ouvintes no mós telespetadores katak programa Kafé Dadeer nia ezisténsia ne'e ohin halo ona ba tinan rua. Oke. Ne'ebé ita mós fó parabéns ba ita hotu, ba funsionáriu tomak ne'ebé mak servisu RTTL, i ba ekipa programa Kafé Dadeer, atu nafatin Ya, iha vontade, iha vontade nafatin, luta nafatin. Mak ne'e duni. Ya, husi estúdiu Mini Museum, ha'u Carminda Boiada, no mós. I ha'u Nídia Fátima, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba programa Kafé Dadeer. Hasoru husi ita-boot sira-nia sorin, ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai. Dadeer di'ak i bom trabalho ba ita hotu.